Það er betur, þessi leikur á móti stjörnunni, hvernig svona horfir hann við þér? Stjörnan var 1-0 og það bara þannig. Þetta var eitthvað með einn pínu bitlust, ertu sammála því? Já, já, við svo sem hentum öllu fram í seinni hálfleik og hérna, ætlum að jafna hann að leik og þetta færðu fullt að tækifærum í staðinn á móti þér og þannig það bara og við tókum alveg sjensinn á því og við þurftum ekkert að hafa áhyggjur af einu þann innum. Þannig að við spilum bara okkar leik eins vel eins og við gátum en ég sammála því, það vantaði smá biti í okkur. Heldurðu að þetta áhyggjuleysi að við komum niður á svona kannski ákæðu og svo leys? Nei, ég held að það skipti engu máli. Ég held að það hafi ekkert máli að gera, þetta náttúrulega svolítið skrítin leikur, þú mætir í leikinn og þú þarft nánast ekkert að tala við leikmenn. Þetta bara leikur sem þú átt að klára og auðvitað þetta svolítið sérstakt, en auðvitað viltu vinna leikinn líka. Varstu eitthvað að rúla á liðinu bara eftir álagi í meistaradeildinni? Nei, það voru líka bara meiðsli eða svona hálfpartinn, þannig að við vorum ekkert að taka hennar séns og þurftum þess ekkert. Spenntu fyrir drættinum á morgun? Já, það verður gaman að sjá hvar það endar. Ertu með eitthvað óskaða lið? Ég heldur að fá Glasgow City, en ég veit það ekki. Ertu búin að rýna í spákúluna? Nei, við spilaðum við á 2019 og mér finnst ég að við myndir að hefna sko, fyrir það að hafa tapað í vítspinnukefni og dómarinn sleppti víti hann í restina leiknum. Þannig að ég veit svo sem ekki um það hvað skýður. Hvernig var, en þú sagðir að þú hafðir ekki þurft að ræða við leikmennina, þegar urðu Íslandsmeistari gær, tók það bara svona alla pressu í burtu einhvern veginn? Það svo sem alltaf pressa bara að spila fyrir val, ég meina við förum í alla leiki til að vinna leikina, alveg sama hvað það er. En þetta náttúrulega svolítið hugafarslega að sé líka kannski hjá öllum. Það náttúrulega allt afslappað og fínt sko. Og við náttúrulega unnum hennar titil, við komin með 11 stiga forystu og hérna, þannig að við búin að vinna okkur þetta rosalega mikið inn, en þetta var sérstætt, þetta rosalega sérstætt. Þá líka kannski beinast við að spyrja, hvernig tilfinningur var Íslandsmeistari? Það alltaf geggjað, alltaf besti titillinn að vinna núna. Er þetta eitthvað öðruvísi að vera sófameistari? Já, mér finnst það. Ég var meistari 1977 með Akranesi og þar sátum við upp í stúku og horfum á Val Víking sem endaði 3-3 og við urðum meistarar í staðinn, þannig að ég hafði einhvern tíðan gert þetta áður. Var eitthvað fagnaði í gær? Nei, það var bara rólegi tema hjá fólki. Og er bara rólegið bara skipuleg þangað til að hvað ég lokaði fyrir henni bara þegar það fagnar almennilega? Já, ég held að við náttúrulega komum eitthvað saman í kvöld niður í Val og hérna, en það er ekkert verið að fagna neinu fyrir þetta mót, það er ekki tími til þess. Menna, eftir þennan leik á sunnudaginn þá fara leikmenn í hérna landsliðin og svo er bara næsta leikur eftir það. Mér langar að ég loka að lokum bara aðeins að spyrja út í ummæli landsliðsþjálfara hans varandi Bryndísi Örnu frammeirinn hjá þér. Talaði þá svolítið tæpið tungu laust og hún væri bara eiginlega ekki alveg nóg góð fyrir liðið landslið. Hvað fannst þér þau ummæli? Sko, Steini mann alltaf að hafa sína skoðun sjálfur og við Steini erum góði vinir en mér fannst þetta svolítið skrítin umræði hjá honum og sérstaklega það sem að tala um það þessi leikur sem hann hafi séð hann ég var í febrúar sko, ekki í september. En þjálfarinn alltaf bara hafa sína skoðanir og þetta er hans skoðun og hann vill gefa hann út og mér var þetta svolítið skrítið á. Takk fyrir þetta Pétur og til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Takk.